Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus. Seh ka paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta, tetap denga silakoken secara online, anem yo lit keadaan si mbaru new normal life, tapi megermet kita guna menyikapisa, saber-saber kita, gelah seh kari paksana banci silakoken bagi semalna, tapi genduari tetap denga kita erperpulungen jabu-jabu bagi perpudi enda silakoken. E maka ersikap kita guna bengket ku bas perpulungen jabu-jabunta. Sibenai rende kita i bas Endenta nomor 20, Kitab Ende-endenta nomor 20, ayat 1, 2, ras 3 kari siendeken. Reh kami, reh kami, dadi Tuhan si mbelin, bereken bana ras puji, dadi min, dadi min, dadi min. Inget min, inget min, ngaku Tuhan bandu kin, pemerena la erkelin. Inget min, inget min, inget min. Pindo min, pindo min, pasu-pasu Tuhan kin, sangap kam i bas daging. Pindo min, pindo min, pindo min. Ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si ni Surga, bujur kal isehken kami man baNdu, Tuhan. I bas meriah rikut malem ermengkah pe ate kami. I bas kerina kecibal kami, la kami erleka i bas lias ras perkuah ateNdu nari, termasuk i bas kondisi pergumulan si lit sehubungen virus corona pe. Kami tetap banci ngerembakken diri ku Kam, bage pe ersukuten man baNdu arah kebenaren kataNdu si idatken kami guna ipakeken kami. Janah e ka me si cidahken kami bas paksa enda metedeh ate kami, ngerembakken diri ku Kam, bage pe ngoge ngerenungken kataNdu arah bahan perpulungen jabu-jabu si enggo isikapken man kami, Bapa. KesahNdu si Badia nampati kami, guna ngasup ndatken kebenaren kataNdu guna ipakeken kami. Janah terpuji Kam, Tuhan, Kamlah si ngerana man kami, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. Bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda ibuat i bas Kitab Kronika si Pemena, bindu 26, ayat 29 seh 32. 1 Kronika 26 ayat 29 seh 32. Mari siperdiateken alu megermet nats Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta enda, bagenda me isuratken. Pendahin kalak Lewi si deban. I bas kesusuren Isar nari, Kenanaya ras anakna si dilaki tetap ndahiken tugas administrasi, muniken surat-surat, ras mberesken perkara bangsa Israel. I bas kesusuren Hebron nari, e me Hasabia ras 1.700 kalak keluarga, kerina kalak si beluh, itamaken jadi kepala administrasi agama ras perkara-perkara rayat Israel arah barat Lau Jordan. Jeria e me pemimpin kesusuren Hebron, i bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja. Ibahan penelidiken kerna kesusuren Hebron enda, Ijumpai maka lit tentera-tentera si terberita i bas keluarga enda si tading i Jaser, i daerah Gilead. Ipilih Raja Daud 2.700 kalak kepala keluarga si terberita i bas keluarga Zeria nari, jenari itamakenna kalak enda jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rakyat i Israel arah timur Lau Jordan, e me daerah Ruben, Gad ras Manase timur. Enda me kata ndai, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi topik si man ukur-ukurenta iajuken arah bahan PJJ-nta e me ndahiken dahin pelayanan. Sope kita seh ku je, si gargari lebe nats enda, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, si pasti si dat enda maka dalam pemerintahan Raja Daud, masa-masa akhirnya. Engkai maka isingetken enda man banta, maka kepeken si dat gambaren bahwa pada pemerintahan Raja Daudlah puncak kejayaan kerajaan Israel. Malah banci kataken seh wari enda pe, situhuna kerajaan Daudlah puncak kejayaan bangsa Israel. Sebab sanga si e luar biasa wilayah si ikuasai, ras labo saja dari segi wilayah taklukannya, tapi pe secara kehidupan politis, ekonomi pe, la e ngenca kerina si menyangkut paut ku bas kegeluhen masyarakat si nterem, kiniraturen, bage pe secara administrasi, baik negara, baik di Bait Allah. Anem gia memang enda cukup punya erat hubungan, sebab kerajaan Israel, kerajaan teokrasi, anem gia Daud rajana, labo monarki kal sistem kerajaan doni enda, tapi teokrasi, e maka pusat kerinana rumah, Kemah si Badia, kerembaken ras Tuhan, i bas kerembaken ras Dibata, Dibata nge raja si tuhu-tuhu, e maka kegeluhen keberagamaan menyatu dengan kehidupan berbangsa, bernegara i bas kerajaan Daud. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dan seturut dengan ini, nats kita juga justru menjelaskan betapa luar biasa kejayaan kerajaan Israel pada masa Daud secara administrasi i tengah-tengah masyarakat, birokrasi, si debanna kerinana ratur alu mehuli. Maka em puncaknya Salomo kari menikmati ngenca saja ban pindona kepentaren man Dibata, alokenna kepentaren ndai, alu kepentaren rajaina kerajaan, tapi situhuna ulih bapana Daud nge si luar biasa iwarisina. Sayangnya justru Salomo ndabuh kang ku bas dosa, maka ulih dosana, maka kerajaan Israel terpecah. Adi lang min ndai mungkin cukup luar biasa berlanjut kegeluhen Israel, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, bas perikopta enda, kai kiniulin e si dat, gelar-gelar silaken metenget enda, ngenen sama geken. Tapi si pasti kepeken, piga poin si datken kita i jenda. Semua wilayah kerajaan Israel di masa Daud ilayani oleh orang-orang yang terpilih. Dilayani oleh orang-orang yang terpilih, hidup benar, bijak, dan panutan, teladan, usihen. Kerina wilayah ndai, wilayah tah ja debi singetken ndai mage kin enda, arah barat Lau Jordan, arah Hebron, daerah Gilead, daerah Jaser, dan sebagainya. Wilayah-wilayah kerina e. Jadi, si tangkap kita i je, e me, kuga Daud justru menggali potensi orang-orangnya, rakyatnya di sana yang hidup benar, bijak, dan bisa menyatakan teladan kehidupan, dan mereka dipakai. Ipakai kalak enda guna dahin-dahin, i jenda isingetken jadi petugas-petugas administrasi keagamaan, Bage pe sehubung ras perkara-perkara rakyat si nterem, kerina wilayah, bage kin enda terpilih i je. Semaka kai ulihna, kerina wilayah ka ndatken pelayanan, ndatken pelayanan. Jadi ini timbal balik, bage kin enda. Jadi i anem gia Daud raja di istana kedudukannya, tapi ternyata dia tidak main sendiri. Labo ia saja ndahikensa, tapi pakena rakyat si nterem kerinana, si memang perlu analisa, perlu kajian, perlu madai sedikit penyelidikan pe ilakokenna guna ndatken potensi-potensi orang-orangnya yang bisa dipakai demi kebaikan perjalanan bangsa ras negara di bawah kepemimpinannya. Janah e maka i bas Salomo kari ngalokensa dahin enda, enggo enak ia ndahikensa. Ndahikensa. Alu bage, kai si ilakoken Daud enda, selain ndai kerina kalak banci ipake yang berpotensi hidup berhikmat dan benar di mata Tuhan banci jadi usihen dipake, semua rakyat mendapat pelayanan, dan kiniraturen e jadi warisen ku generasi berikutna ka kari bas kerajaan Salomo. Enda telu hal si kuakap perlu si stressing arah perikopta enda, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Seh maka terjadi i je kai kal enda si perlu si tangkap enda kiniulin peralin kegeluhen sejarah i bas doni enda pe. Ya. Sitik kal kritik negatif banci dari selintingen-selintingen si idat kita. Kadang-kadang di dunia ini dalam pemerintahan-pemerintahan, jangan-jangan gereja juga dalam kepengurusannya, gereja juga dalam kepengurusannya, ya BPMR, ya BPMK, mungkin juga sampai ke sinode. Perenungannya maksudku enda, anem gia sedikit mungkin bahasa apa yang kita pakai enda. Banci jadi yang melakukan tugas hari ini sebagai pengurus kai e, banci jadi jungut-jungut. Jungut-jungut dalam erti warisen si alokenna ndube, mesera kak ngikutisa, la ia paham. Semaka banci terjebak ku bas mandangi si enggona, mandangi si enggona. Perlu jadi catatan man banta, bage kin enda. Jenari, jangan-jangan juga yang sudah tidak lagi berada posisi yang hari ini menjadi pengurus, dahinna ka mandangi si genduari. Adi kami nai, ia, gualah genduari enda pe, dan seterusnya. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi la ateta si e si jadi, tapi adi lit periodisasi, memang ikaitken ka bahanta enda ras periodisasi, kepengurusen si genduari enda, malem kal atena, adanken lit warisen. I bas si arah lebe nari si man terusenken si mehuli. Janah si genduari ndalankensa pe merasa disemangati alu si e, semaka banci ilakokenna ka si mehuli untuk mewarisken ka di berikutnya, semaka la sipandang-pandangen, si genduari ndatken pasu-pasu arah warisen si enggona, ras si genduari pe tidak melecehkan si enggona, tapi justru ngergai, semaka lanai pe ia i je, malem atena, ngidah la sia-sia pendahin si dahikenna i bas Tuhan. Ertina erga lang bas Dibata nari pengargaan si tuhuna dia kin lang labo e kap pengeperayakenta pe. Tapi megati e me si ngkurangi keriahen i bas geluh enda. Ertina idealna meriah kal siakap e me, adi si enggona mewarisken si mehuli, si genduari pe ndatken pasu-pasu akapna atas sebelumnya, ras banci ka kari mewarisi kepada yang berikutnya, dan si enggona pe merasa dihargai dalam erti pelayanannya, lang labo lit jasa, labo lit andel, labo lit ngaruh i bas pelayanan i bas gereja. Secara berbangsa, bas negara pe, enda jadi catatan. Seringkali kita temui bahwa yang hari ini memimpin justru mengkritik yang sebelumnya. Dan yang dulunya memimpin hari ini tidak lagi, justru mandangi saja ka dahinna si genduari e. Jadi, catatan. E maka, sehubung ras nats enda, ipejumpaken ras keberadanta genduari, tentuna, ya, dalam pemerintahan pe em totonta. Em totonta gelah enda kita menyongsong ka pilkada serentak enda, sitik kal banci kang sisinggung enda gelah min digali potensi-potensi dari daerah-daerah di mana dia mengenal daerahnya, tapi labo saja potensi daerah itu saja yang digarisbawahi, tapi seperti yang tadi juga adalah orang yang berhikmat dan hidup benar dan bertanggung jawab demi kebaikan perjalanan bangsa ras negara. Maka tentu enda pe banci ka jadi catatan man banta menyikapi pilkada serentak enda gelah e pe jadi catatanta gelah i bas milih pemimpinta, si galgari ka dage potensi yang ada, ras tapi nggeluh benar, berhikmat ia, tutus atena ndahikenca, guna kiniulin, jenda bukan kepentingan mereka ini yang bekerja ini, tapi kepentingan perdalanen bangsa Tuhan sebagai bangsa pilihan Dibata, em si bas natsta enda. Ya. I bas gerejanta pe senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, kita bersyukur, labo ateku ngangkat-ngangkatken GBKP enda, memake kin enda perlu denga mbue perbaiken, itu pasti. Kita harus memang masih ekstra bertanggung jawab untuk memperbaikinya. Tapi tentu tanpa melupakan kebaikan-kebaikan yang sudah kita nikmati hidup berjemaat di GBKP enda. Anak gia labo GBKP enda kal naruhken kita ku surga, mage kin. Tapi ateta ngatakenca, bagi si lakoken Daud ndai, gerejanta me bage kang enda, mage kin, menggali potensi yang ada di wilayahnya. Menggali potensi yang ada di wilayahnya, bas perpulungen jabu-jabu nari, me jeng si pilih pengurus, jeng si pilih calon pertua diakenta. Bage nge, mage kin, bas perpulungen jabu-jabunta, mage kin, em si pilih, gitu kira-kira. Em si lakoken Daud ndai seh, maka kai si jadi, kerina daerah. Maka bas GBKP enda, la lit wilayah yang tidak dilayani oleh pelayan khusus. Karena jemaat Tuhan itu di PJJ itu minimal sudah ada di sana pengurus PJJ, sudah ada di sana pertua diaken. Oke, kira-kira, mage kin. Siapa ini? Justru orang kita temukan orang yang berhikmat, orang yang hidup benar, jadi usihen i daerah i ja kita ber-PJJ ndai, senina surang i bas kekelengen Tuhan. Maka diri si kurang-kurangna, kekurangen e lah pe si pesuli ras-ras, tapi kiniulin ndai, enggo siadopsi enda, apa yang dipahami Daud suatu kebaikan yang luar biasa pada zaman pemerintahannya. Kerina wilayah, je sigali potensinta. Ise potensi e sekali nari, orang yang kita anggap berhikmat, me i bas kerembah ras Dibata nge si pilih e, mage kin enda, ras si banci usihen. Jadi, ia, sa jadi langa ka e kin kriteria, elah man pehulin, mage kin enda. Tapi strategi kita kan sudah baik ini di GBKP ini. Bas PJJ nte masih gali, anak GJ, ya, lit dengan dinamika-dinamika si jadi perukurenta maun-maun, kadang-kadang perukuren medoni denga ka si baba, ya, itu ada dinamika, ya, labo dalih, tapi semakin hari semakin dewasalah kita i bas PJJ-nta, mage kin. Tapi kai si lakoken Daud ndai, e me, ya, diambil, digali, cari, digali di wilayahnya, tapi bukan sembarang orang di daerahnya, tapi juga adalah orang yang punya potensi dalam arti hidup berhikmat dan boleh menjadi teladan, usihen i bas kegeluhenna. Em si pilih kita, baik menjadi calon diaken pertua, bage pe pengurus. Bas gerejanta enggo silakoken, maka bujur ninta man Tuhan kerna pengurusta, bujur ninta man Tuhan kerna pertua diakenta. Jadi tanggung jawabna ndai guna kiniulin perdalan gereja Tuhan, ola sipandangi saja, tapi sitotoken ka pengurusta, sitotoken ka pertua diakenta, sitotoken ka ia ras-ras, gelah banci kerja sama alu mehuli, guna nehken sura-sura Dibata i tengah-tengah perpulungen, gelah kedaten maka perpulungen jabu-jabunta e pe adalah perpulungen jabu-jabu si i ja Dibata jadi Dibata si sembah kita, Ia me Raja ras Kepala Gereja, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, ula ka kita alergi adi lit periodisasi i bas gerejanta. Periodisasi ndai adalah kesempatan man banta guna mengevaluasi ras tetap mereken peluang. Jadi, kita tanggap ini. Artina, periodisasi tadi adalah kesempatan kita mengevaluasi. Dalam arti, jangan-jangan sudah kita melihat potensi yang sudah lebih besar lagi. Orang yang berhikmat dan teladan juga si mungkin lebih banci ipakai. Oh, ula ka kita megelut, adi kita pengurus si genduari, ntah pertua diaken si genduari, ntah menjabat genduari enda, ola ka kita megelut adi enggo jumpa kalak si terulin, yang berhikmat, yang, ya, mungkin dari segi relevansi lebih relevan hari ini, ola kita megelut misalna adi gunana guna kai, labo nyisihken kita, tapi justru guna kemulian Dibata ras kiniulin perdalan gereja Tuhan. Tapi adi langa ka, ola ka sipaksaken. Adi sidah e denga kang si terulin, ya, engkai ka maka sipaksaken. E me, jadi kritik man banta senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, tapi malem ateta. Secara PJJ, bage ka pe di tingkat katakanlah runggun, bage pe persekutuan kategorial. Lit je pengurusta ndai, artina di persekutuan kategorial, digali di sana siapa orang yang berhikmat, hidup benar banci usihen, si mbabai kita banci tutus rembak ras Dibata. Enga, bage kin enda. Adi ka periodisasi adalah kesempatan mengevaluasi perpulungen secara menyeluruh. Ras adi enggo ka sidat je potensi lebih baik, ula ka sigelut-gelut bas periodisasi, ya, enggo ka terpilih temanta si deban, labo ngataken maka kita lanai ipake, tapi lit temanta yang hari ini mungkin lebih relevan pengalamenna, pemetehna yang hari ini untuk dipakai. Tapi adi langa ka lit, ula ka kita erpenulak adi harus denga terpilih kembali dalam kegiatan periodisasi. Bage pe di tingkat runggun, di tingkat klasis, kekusinodalan. Ya, hari ini memang kita terganggu dengan kondisi COVID ini, sehingga kita tidak bisa melakukan periodisasi dengan baik. Enggo bas persekutuan kategorial, enggo harusna silakoken enda. Tapi bas PJJ enggo silakoken pe, ya sialoken. Enggo silakoken ndai, prinsip si enda marenda, ulihna, em si amini. Enda em si amini, e maka siregaken pengurusta genduari. Em si gejap kita bagi Daud ndai ndaramisa di wilayah ini, ini, ini tadi, dan dipakai. Janah kai keturunan atena, nggeluh benar, berhikmat, sisampati pengurusta ndai, sisampati diaken pertuanta ndai, supaya semakin hari semakin berhikmat ia, ras banci jadi usihen. Engkai maka kusingkitken semakin berhikmat, bagenda ka nge enda i bas kegeluhen enda, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jelma enda adi junguti rusur, adi penungu dungu dungna, dungna si beluh e pe jadi kang medungu, turah kang kebodohenna. Tapi adi lit pe kurang sitik i pemetehna, banci sibereken masuken, reh pentarna ia, reh beluhna ia, reh mantapna ia, bage me silakoken, maka banci sikritik, bereken kritik sehat, motivasi dia supaya semakin berhikmat, malem ateta di pemimpinta, pertua diakenta bas PJJ, pengurusta, semakin berhikmat. Adi sipandangi saja lalap, remotuna kari ia, melaka bo berhikmat, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Bage kepeken, bage kin. Seh pagi paksana periodisasi, radu ras ka kita, raduken pengurusta, raduken pertua diakenta si mengevaluasi, ras bagi silakoken Daud ndai, nggar-gari ka yang benar. Tah lit je potensi yang lebih baik, nggak apa-apa kalau sudah baik. Tapi adi langa, ula ka sipaksaken. Jadi bukan kepentingan pribadi di sini, tapi seperti Daud tadi, supaya perjalanan sejarah bangsa umat Tuhan itu bisa menjadi teladan di kehidupan dunia ini, nandangi bangsa-bangsa sekelewetna, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage, malem ateta, sekali nari mbue kal man pehulin bas GBKP enda. Tapi kiniulinna pe la ka silupaken, si man pehuli enda mari ras kita pehulisa, si mehuli e banci sitingkatken, sikembangken, dan kembali back kita to Bible, supaya spirit kebenaran ndai, bage kin, menggali di daerahnya, mengangkat orang-orang yang memang berhikmat, dan hidup menjadi benar dan teladan, janah iendesken man bana kepercayaan guna ndahiken dahin e, iendesken man bana alu kepercayaan. Enda pe kuulihi tempa kalimat enda, ola erpalasken kecurigaan si endesken dahin e. Adi lit kurangna, ras-ras pesikapsa, jadi ula sicurigai. Adi lit kekurangna, sipesikap bage ras-ras, bage kin enda. Ya saja, kita si jadi pengurus, kita si jadi pertua diaken pe, ula ka alergi ka disungkun, disungkun sijawab, perlu penerangan siterangken. Tapi yang pasti, kepada pengurus, kepada pelayan itu, kepada pemimpin itu, berilah kepercayaan untuk melakukan tugasnya bagi si lakoken Daud ndai di daerahnya, bage kin, bage tek kita. Bage ka pe di tingkat runggun, klasis ka kari berikutna enda sinode bage si lakoken enda, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka mari kita bersyukur i bas keberadaan kita ini, tapi sekali lagi spirit kebenaran Dibata e si lakoken bas gerejanta guna baik berpriorisasi kepengurusan, baik dalam mendapatkan orang-orangnya, baik memperlakukannya dengan benar. Bage pe si ngalokensa alokenna ka alu tanggung jawab dingen tetap erpersukuten man Dibata si madasa kerina. Alu bage banci jadi usihen kegeluhen persekutuanta i tengah-tengah doni enda pe jadi kesaksinta ku sekelewetta senina turang bas kekelengen Tuhan Yesus. Mejuah-juah kita si jadi pengurus ras diaken pertua si melayani genduari enda, si gargari kai sura-sura Dibata ras si persembahken man Tuhan, gegeh pengasupen si ibereken Dibata man bana, ras si ipercayaken Dibata erkelang-kelangken perpulungen dahin e. Man kita kerina perpulungen kerina, mari sibereken kepercayaan ndahiken dahin e, sibereken masuken semangat, bereken motivasi, ras sidukung si erdahinta kerinana, ras adi lit periodisasi pe, alu mbiar man Dibata silakoken tetap untuk mendapatkan yang terbaik, yaitu yang berhikmat, yang benar di mata Tuhan, dan mau melakukan tugas dan tanggung jawabnya bagi si ngena ate Dibata. Alu bage tek kita tambah warina, tambah kiniulin gereja Tuhan, kula ni Kristus i tengah-tengah kegeluhenta. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si nialoken kami. Ndatken masuken kami arah kai si bahan kemahenNdu Daud. I bas puncak kejayaan pemerintahenna renanken ia nggeluh mbiar man baNdu, Bapa. Ersukuten ia man baNdu, seh maka datca kepentaren guna memanage dahin pelayanen man jelma si nterem. I bas daerah-daerah idaratna potensi-potensi, keluarga-keluarga si berhikmat, nggeluh benar, bujur ras jadi usihen, janah ipercayaken man ndahiken dahin sehubungen ras si ngena ateNdu saja pe ras kiniulin i tengah-tengah masyarakat. Kami pe enggo ngelakokensa i bas GBKP enda khususna, Bapa, tapi tentu lit harus peningkaten ku terulin kata ripasa pe. KasahNdu si Badia nampati kami, guna tetap banci makeken kataNdu enda i bas dahin-dahin gerejaNdu, janah i bas paksa enda pe endesken kami kerina, diaken pertua kami, pengurus kami, bage pe si paksana lit i bas jabaten struktur-struktur i bas kerina wilayah, i tingkat runggun, i tingkat klasis, tingkat sinode. Mari Bapa, gelah erpalasken hikmat kepentaren si reh bas Kam nari, dahikenna dahin e, ergakenna warisen, janah kalak si deban pe, ras kalak si enggo leben pe banci mbereken semangat man pejabat struktur si paksa genduari enda pe. Alu bage tambah warina, tambah kiniulin peralan gerejaNdu i bas doni enda jadi usihen i bas kesaksinna. Terpuji Kam Bapa, KesahNdu si Badia nampati kami, nggeluhken kataNdu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, rikut semalna kita i bas perpulungen jabu-jabunta, sisehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta, rende kita i bas endenta nomor 273, 273, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3. kita ertoto kerna persembahen, sapat ras seh kari ku bas pertoton penutupta, ertoto kita. Tole kami ngataken bujur man baNdu, o Bapa si ni Surga. I bas keleng ateNdu si tangkas kal man kami, Bapa, arah kegeluhen berjemaat, i ja kami itamaken Kam nggeluh bagin ni kula ni Kristus sebagai gerejaNdu. Bapa si ni Surga, i bas si e kami ndatken semangat pe. I bas kebersamaan kami, sue i bas ndahiken dahin tanggung jawab kami pribadi, jabu kami, ras i bas kerina dampar kegeluhen. Janah i bas diri kami ras jabu kami pe nanami kami simpar lias ras perkuah ateNdu, ras tetap kami ngataken bujur, sada bagin arah persembahen kami guna kemulian gelarNdu ras kinimulin gerejaNdu. Bapa si ni Surga, endesken kami kegeluhen pribadi ras jabu kami, pendahin, usaha ras kerina si tersangkut paut bas aktivitas kami pe, terlebih i bas kondisi new normal life enda, tapi pe tentu inget kami harus isikapi kami alu cermat, megermet, metenget kami, Bapa, la kami ceroboh. Gelah pedas terputus rantai penularan virus Covid, janah kami tetap banci mbawa pasu-pasu. Janah erpengendes kami ku Kam, Kam dage njayam kami, sehat mejuah-juah kami ndauh i bas kuasa silat, kuasa pinakit, ras kuasa jahat pe i bas kami nari, Bapa. Pake kami jadi saksiNdu. Jenari Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam kerna perdalan gerejaNdu, terkhusus pe GBKP enda, i bas kerina kiniulin si enggo banci idatken gelah banci itingkatken, sambil kami memperbaiki si man pehulin denga, o Bapa si ni Surga. Tapi endesken kami kerina kalak si enggo ipakeken Kam guna melayani, rikutken pendiloNdu arah perpulungenNdu kerina, subuk i bas perpulungen jabu-jabu. Totoken kami kerna pengurus kami i bas PJJ kami, Bapa. Gelah tambah-tambah hikmat kepentaren i bas ia nggeluh erkemalangen man baNdu. Ajari kami perpulungen guna menyemangati ia, guna mendukung ia i bas dahin pelayanen si dahikenna, Bapa, janah mereken masuken-masuken si erbansa malem atena ndahiken dahin e. Jenari bage pe diaken pertua kami totoken kami, gelah ia pe tetap semangat guna ipakeken Kam ndahiken dahin pelayanen, ras banci ia sepengole kerjasama alu mehuli raduken pengurus, bage pe ras kami kerina anggota perpulungen kerina ras-ras, Bapa. Terpuji Kam, Tuhan. Kerina dahin-dahin e endesken kami ku bas tan keleng ateNdu, janah adi lit paksa-paksa ilakoken kami periodisasi, totoken kami, Bapa, gelah tuhu-tuhu kami nggargari si ngena ateNdu, e me kalak si nggeluh pentar, ernandanken nggeluh erkemalangen man baNdu, lit si kiniulin si man usihen jadi teladan ras rasa tanggung jawab dingen banci ipercayaken dahin e man bana. Bapa si ni Surga, la kami mperlebe perukuren kami secara medoni, tapi perukuren Kristus me ipakeken kami bas dahin ndai si bage rupana. Endesken kami ku bas tanNdu, Bapa. Janah malem ate kami, adi lit si terpilih, Kam makekenca, anak gia sedekah enda lit ka si enggo terpilih, la terpilih pe, tek kami, Bapa, tetap jayam Kam, tetap ipakeken Kam alu erbage-bage. Sebab tek kal kami, labo lit kalak si ibuangken Kam i tengah-tengah rarasenNdu nari, tapi tetap ipakeken Kam rikutken gegeh kengasupen potensi si ibereken Kam bas dirina, i bas paksa ia nggit ngendeskenca man baNdu jine. Endesken kami ku bas tanNdu, Bapa si ni Surga. Totoken kami pe bangsa negara kami, terlebih enggo mulai ercakap-cakap kami persiapen-persiapen menyongsong pilkada serentak i wilayah-wilayah tertentu, Bapa, gelah bagi kebenaran kataNdu idalanken kami sebagai warga negara, gara-gari kami potensi yang baik i bas wilayah si berhikmat, pentar ia, ras banci ipercayaken dahin man bana, ras ia pe termotivasi guna pesikapsa rikutken si ngena ateNdu. Endesken kami ku bas tanNdu. Totoken kami kerina teman-teman kami, Bapa, si lit bas kondisi kesehatenna terganggu, pepalemken, Bapa. Totoken kami, pemerintah kami, bangsa, negara, ras rakyat si nterem enda, orang-orang medis, orang-orang yang berada di gugus depan dalam penanganan virus Covid enda, pasu-pasu Kam kerina, gelah muat baginna kerinana guna pedas nangtangi kami bas pergumulan enda nari. Imbas kerina enda pe, Bapa, banci kami sitegu-tegun, sebo kami saling simandang-mandangi, ras mengkritik si la lit membangun, Bapa, tapi saling sitegu-tegun kami. Bapa si ni Surga, endesken kami ku bas tanNdu. Totoken kami keluarga Bapa Atan Sembiring sekeluarga, i bas kondisi orang tua kami si enggo ngadap man baNdu, Tuhan. Tetap pegegeh ia pulih Kam keluarga enda, terlebih keluarga Bapa Atan pake jadi saksi kiniteken i tengah-tengah keluarga si erceda ate, anak gia pe ikut erceda ate. Bage me Bapa, terusi kami kegeluhen kami, aktivitas kami, janah ketedehen ate kami endesken kami ku adep-adepenNdu kerna pemulihen keadaan enda. Tek kami Bapa, lanai paksa si ndekah, tapi kerina erdalan memulihi. Enda me pingko-pingko, enda pertoton, enda persembahen kami. Sehken kami ku kami bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu. Seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom, juah-juah man banta, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Dibata si masu-masu kita kerina, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna ka. Salam sehat man banta kerina. Amin.